Sede tsali khu 266. Tsaliko khu 118, khuso 21 nunu 29 ketso. A n thezie tuo, a pfhekho keshü la, sidi a kelakelieu chüte. Kikecükoe va kewacieu pie, puo kie kemeyieu chüliete. Hauha Jihova mhatho, u mhi ki u ngo zo. Teisozha hau Jihova thuo chüshü, hau nu u nei mu u nou mvülie khe. Hie kelashücie, hie n ki chaya, hei Jihova. Hie n ki chaya, Jihova, hie pie sie shücie. Jihova za nunu kevor ru, theja kepfü zo. Hie Jihova ki nunu japie nie tsüya. Jihova sü Ukepenuopfü zo, puoe kezie pie u tsüshüte, sico pie u nei di thaketuoko kete ze, ruosuo ba kieko ketso vocie. No a Kepenuopfü zo, a kethezie pie n tsütuo. No a Kepenuopfü zo, a n pie kerükrietuo. Kethezie pie Jihova tsülie, puoe vitsü la, puo kekhrie kechachie baya tsü la. Kecha chülietuo. Kekhrietho puo Jihova, n pezie mu n za se thor we. No n kekhrie kezhatho khapie hie vie chükeshü la hie kethezie khapie n tsüya. Teicie 2000 kezie voketa teiki, thie teisoha, Niepuu no meyiemeluo di, Jerusalem nu ler, hieko la kemezhie shü, hieko la, hieko kephouma nunu hieko rhalieketuo la. Hieko thie süla hieko kemerü kenyimia chüte, hieko siedze kenyimia chüte, n pezieya we. No n mharhü pete, hieko mharhü ki rükrie. Hieko bu thie puotei hakemhie kecü puo nu lhoukecü rei n medo zo. Themia kekra, thenu kemezhie, thenu tsopfhü, kemide kecü tei puo nu zo shierei, hieko n die la nu thepfulieya we. Noe pukecü, mi pfüthe phikecü nu, dzü pfüthe phikecü nu, no süko nu rei hieko ze tuo kecü pushü. Thie teiu nu no hieko ze bakecü la, hieko ze tuokecü la, kethezie khapie n tsüshüya we. Puotei krei sekecü puo nu, hieko bu nu, puorhi kreikecü nunu n rüsuo bakecüko la rei kethezie khapie n tsüshüya we. Thiedzü teiu nu hieko themia thekrie, keze di n rüsuo baya, keze di n zhapu dieko rünyülieya. Thie teiu nu hieko themia thenie zie, hieko ba kekreikreikecü nu, hieko chü kekreikreikecü nunu n rüsuo bate. Hako la kethezie khapie n tsüshüya we. Huomia u kikru ze kepenuolie kemoko, keze di kikru kere di n rüsuo bate. Huomia u tsü ba nunu meleya kemoko, u zü nunu n rüsuo bate. Rüpetse rüna nu ketuoko zo shierei, hieko keze thenu puo chü di n rüsuo bate, hako la kethezie khapie n tsüshüya we. Hieko bu ciezü zo shierei, puotei huoyo se di n rüsuo voketuoko nu, hieko khro lashücie. No tsali krütapfü zo shierei khrokeshü la n pezie, tsali krüta zo shierei khrohikeshü la n pezie we. Mu hieko cie rei, Niepuu n die rünyü di n zhapu chü votuo, no süko peteko nu hieko rüchüshücie. Hieko bu nu, thechü kehou ra tuo zo shierei, Niepuu n die rünyü di, theja kesa ngulie, thepfukelie chücie di, mha pete khapie n peleshü di, Jisu Khrista za nu chashüya we. Amen. Jisu Khrista, kediko mho Kediu, niepuko mho Niepuu. U kelashütuo, u rashütuo di kevoru za nu, kepelemia peteko kelushüya we. Puotei kere puo nu uko lhou bakecü, uko si ba. Puotei kehoupuo chüzhü zo shierei, Jisu Khrista, kediko mho Kediu, niepuko mho Niepuu. Puo kekuo pete puo dzie nu ba, puo mha pete se kebau, mhapuorei si mo di ba mo. Mha kevi chüzhü zorei, mha kesuo chü bata rei, kijü thuo bu bi bata zo shierei, Niepuu Jisu Khrista hako pete si ba we. Süla uko keze puo rüsuo khie, uko puo pfhülie khie, mu puo kerügu nu vorlie khie. Puoe chü keshürhoshüyakecü Kepenuopfü we, u chü pekuoshüyakezha Kepenuopfü we, puoe rüguoshütuo kekuo khapie u tsüshüyakecü Kepenuopfü we, uko puo meholie, puo kerügu nu vorlie khie. Thie thesa puo COVID-19 idi par di, thie mia kekra hau la kemezhie bate. Derei hau puotei chalie lho rei si mo. Uko keze di, u nou suo ba, u nou tsopfhü ba. Derei u kenei tei mhai vorketuo süko rükra di u neilie khe. Keze krodi chü di Niepuu rüsuo laketuo, puotei mhai u ki vorkezhüko le di, u nou mvü di thie u kitiekinu Niepuu rüsuo bacie kecü se di, kepelemia peteko petso lashüya. Kepenuopfü Jisu meholiecie. Thie uko Palm Sunday, kijü pete nu Khristamia pete keze di, Jisu meyiemeluo di Jerusalem nu kele dze rükra, hau la puo rüsuo, puo kedi chükevor rükra, sidi puotei pevo ba. Tsiedo Reverend Viwelie u pastor kinu dilie uko süu silie. Jisu kijü hanu lhoukecü ki, puo puo medo süu chü, puo puo se di puo pelekeshü, puo mhatho süko sü chütsilie. Mhatho hauha meyie phi, Jisu Jerusalem nu lekecü mhatho hauha puo la meyie sekecü uko Ketholeshü nu phrü vo liro, Dieliekevi leshü 4ko nu thupie tuo di ngulie. Mu hauha puo mhatho meyie sekecü uko ngushüwe. Jisu meyiemeluo di Jerusalem nu kele hau thiedzü pupie ketuo, siedzekesimia, Ketholeshü Keweu nu pupie ketuo süko tsi vorkecü rei uko ngushüte. Puotei hau nu ciekevo nyi nyikecü meseta, mu Jerusalem nu rüsomiako vor di Jerusalem rüna mu süke lhoukecüko, rüna sükhieko nu chupfü bakecü, uko Ketholeshü phrü vo ro ngulietuo. Rommia ang-u governor we thezho puo khashü. Judamia thepfumia kecü khie bu, mile do 20 Jerusalem ze di kepetse di lhou bayakezha süu donu lhoukeba pete bu Jerusalem nu vor di thenyi hau nyi morokesuo a za puo khashü. Mu süla Judamia thepfumia kecü khie vor di Jerusalem nu thenyi hau nyi tuo di vor ba. Mu Jisu hau teiu nu gada geinu Messiah kediu chü di meyiemeluo di Jerusalem nu lerkecü uko Ketholeshü phrü vo ro sü ngulie we. Puotei hauha u kenei tei puo kecü pu molie kenjü. Mu u nou kesuo tei puo kecü sürei pu molie kenjü. Kidi u kenei tei puo ta ga iliro, themiako vor di Jerusalem nu keba, krodi chü keba themia süko phesie di, puo kedi, puo kemeyie sü pupie phesie, sidi puo zeliekecü uko Ketholeshü phrü vo ro ngulie. Mathi 21:19 nu, Mathi 21:19 nu thupie tuokecü, David nuou Hosana, Niepuu za se vorkezhüu, theja kepfütho, tei peso gei Hosana isi tuota, sidi thupie ketuo ngulie. Süsirei Luk 19:38 nu rei thupie tuo di ngulie. Themiako kemezhie di lhou ba, themiako kedipuo bu vor di u shüphrakeshü mengu, thie kijü hanu kekuo se vor di u shüphrakeshü mengu di themiako u mezhie süko sü pupie thie rükhro tuoya. Mu hau teiu nu thie kedipuo vortakecü uko sü pupie phesie di Jisu Khrista zeliekecü uko Ketholeshü nu ngulie. Krodi nu themia pete khre, Ketholeshü phrükevo ki hakemhie di thupie ba. Krodi nu themia pete khre, u pfhenei rhuopie cha nu khrashü, mu kekreiko sico rhopie cha khrata di ngulie. Kukuonyü pie di rhopie di, kediu Hosana chü di u nei sie di vor di Jisu Khrista vorkezhü sü zeliekecü, mha u kenei puo kecü süsü uko Ketholeshü phrü vo liro ngulie we. Hosana hau liro kecha ca puo, cie kelashücie, save now, cie kelashücie, hie kelashücie kecü kecha kemhie kecü puo nunu seya shi. Themiako Chieliko 118, 18 nu thupie ketuo süko rükra vor. Tsaliko süko pupie keli di tuo se, u kediu vorkezhü süsü tshe tuokecü ngushü. Tsali 118:25 nu thupie ketuo hakemhie. Hie kelashücie, hie n ki chaya. He Jihova, hie n ki chaya. Jihova, hie pie sieshücie. Jisu Jerusalem nu lerkecü ki rünau kesieshü. Ketholeshü pukecü, nadiu bu bita isi di Ketholeshü pushüte. Jisu kediu chü di, mene menuoi di, gada puo geinu vor. Mu hauha u Khristamiako la thie u kenei puo, puo la vorketuo kediu chü di, Jisu Khrista pelekelie khie, thie la vor di uko pete zelietuokecü. Thie puo pelekelie khie, kechachie kerhei pie uko tsüshütuokecü, puo kediu chü di vor di uko rhashütuo la vorketuo, hauha u kenei dze puoe. Hau u nou kesuo tei puo kecü pu molie kenjü. Kedipuo la u nou suotuo ga? Jisu Khrista themiako mehoshü. Puo themiako mehokeshü ki, puo themiako kedipuo le ba shi puoe sü si ba. Themiako cie Hosana, hie la vorkezhüu, kediko mho kediu idi pheshie. Derei themiako kedipuo le ba shi, kedipuo chü lashütatuo shi, teisozha huoyo sie, kedipuo puo gei chü lashütuo shi puoe si ba, süla puo krata isi. Jisu nune keze kevi se di, puo themiako pfhü vor, keze kevi se, nune se di puo themiako tsüshütuo di, thie ruopfü nunu puo themiako kelashütuo di kevor, puo themiakoe puo silie mote, süla Jisu Khrista bu puo nou suota. Mu puo tuo se, nadiu penuo vorlie tse, Jerusalem nadiu penuo vorlie tse, puo krata di puo pukecü, no thie ha zorei, nuneu la se morokesuo no sie tsü we. Derei sü n mhi kinu keviewate, sidi puo krata. Puo nune se di, keze kevi se di, puo themiako tsütuo vor we. Derei puo themiako puo silie mote. Puo themiako puo silie mote. Mu hau Jisu Khrista nu pie pesuowa mu puo krate. Uko thie ue COVID-19 thesau hau vor di, themia kekra hau la nu, kechü hau la, thesa hau la kemezhie ba. Mia kekra u kerheiro pevowate. Mia kekra u kekhriemia pejükewa la u nou suo ba we. Mu uko puotei haikezhü tei hau nu, thie thenu thetho se, kediko mho kediu, niepuko mho niepuu ki phesieshüke. Uko Hosana chü di, hie kelashücie kecü sü se di, Niepuu ki u mezhie meloshüke. Thie Niepuu ki u mezhie melo khe, kejo chükewako la Niepuu ki u mezhie melo khe, tei tsokemoko la Niepuu ki u mezhie melo khe, kelaliekewako la Niepuu ki u mezhie melo khe, u meda kesuoko la Niepuu ki u mezhie melo khe, ketsürükewa la thie Niepuu ki u mezhie melo khe. We thenu thetho se di, rüdi se Kepenuopfü pfhü vor liro, thie Kepenuopfü u kejo vashütuo we. Derei Hosana chü di thie we pesie tha, we u nou kedipuo le ba shi, Niepuue si ba, thie Niepuu bu puo nou suo di hau la krata hie khe. Thie uko Hosana chü di, puotei hau nu, puotei kere puo ze kese ba zo shierei, Hosana, Niepuu hie kelashücie kecü, thenu thetho se di thie Niepuu ki u mezhie meloshü khe. Sidi Niepuu bu uko kelashü thenyü. Niepuue kelashü zotuo, Niepuue rüguoshü zotuo kecü uko si ba. Mu süla Niepuu ki thenu thetho chü di thie we Niepuu ki u mezhie melo khe. Derei thie we thenu thetho se di Niepuu ki u mezhie melo mo liro, Niepuu nu chü pesuowa di puo bu puo nou suota rei si mo. A nieko kelashülie, a nieko yashülie, derei nieko a rükralie molie, sidi Niepuu bu puo nou suota rei si mo we. Derei hauha bu, puotei u keneitho tei puo chükhie, Niepuue u kelashü zotuo. We Hosana chü di, thie thenu thetho se di, rüdikelie kelhou se di, hie dietho di Niepuu n la lhoushütuo we, hie rüdilietuo we, no hie rüguoshü we, no hie kelashü we kecü sü se di, thenu thetho chü di Niepuu ki phesieshü liro, Niepuue u kelashü zotuo, u rüguoshü zotuo, mu süla thie, rüdikecü kelhou sü lhoushü di, thie, puo ki Hosana chü di, cie hie kelashücie kecü hau se di uko kecha chükhie. Niepuu bu kethepfu khapie puo kepelemiako tsü di, thie uko puotei kere hauha pevo morosuo ba we. Niepuue thie kekuo khapie puo nuonuoko tsüshüya, puo kepelemiako tsüshüyakecü uko si ba. Isaia thuthe 41 khusokhu 10 nu, michie hie a n ze tuo ru, thedzükhouta hie a n Kepenuopfü zocü la, a n chü pekuoshütuo, n khruohishütuo, a kemetho a dzie, a zatsa pie n memhi pielietuo, Ketholeshü hakemhie kecü u ki puya we. Thie kepelemiako thepfu di nu, puotei hauha pevoliecie. Jisu Khrista Jerusalem nu lerkezhü ki, krodi chü di themia pesie pie, puo kedi la nu puo tshe di puo zeliekecü, krodiu we puo zelie zo u nei di, derei puoe si ba, thie krütamiako puo ngumvükecü puoe sü si ba. Mu puo Jerusalem nu meyiemeluo di lertuokecü hauha puo la mha kere puo. Kekreilamonyü thie kekuo kesemiako puo ngumvü keba puoe sü si ba zo. Derei puo n la mu a la thepfu di puo ler Jerusalem nu. Kediko mho kediu chü di puo ler we. N kelashüketuo la, a kelashüketuo la, puo uko peteko la vorkecü, uko hau leshücie. Thie Satan dophi we uko nou chü pesuowaketuo la, thie u bu u nou tha chütaliekevi süko se u ki vortuo. Derei Niepuue kekuo khapie u tsüshüya we süla, Niepuu kekuo meholiecie, Kepenuopfü meholiecie. Puo kekuo khapie puo nuonuo puo kepelemiako pete tsüshü zotuo. Mu süla, thie thepfu di, thie uko puotei hau pevo khe, u la re ba ketho zo, derei Kepenuopfü uko pete rüli si ba. Puo uko la kevitho sü chüpie uko tsüshü zotuo. Mu süla, puotei re kezhü hanu, thie thepfu di uko, Hosana, cie hie kelashücie kecü hauha bu, thie kepelemiako pete kecha chü, mu thie Niepuu bu uko pete rüguoshükelieu chücie, thie Niepuu bu japie puo kepelemiako peteko tsüshükelieu chüliecie, Niepuu pezie we puo dieko la, keze di kecha chülietuo we. Hieko pete chü mu rheishü mu rüguo ze tuoyakecü, kekhrie n chükepfü kemesa kerhei Puo, n pezie we, no puotei kekreikecü nu hieko rüguo ze vorshü. Puotei kerüko rei hieko kenei teiko nu zo shierei hieko ze vorshü. Puotei kere hau nu zo shierei Niepuu no bakecü, hieko rüguo ze bakecüko rükra di hieko kethezie pie n tsüshüya we. No hieko kelakelieu chü di, thie kediko mho kediu, niepuko mho Niepuu, thie hieko rüli sikecü Kepenuopfü, mha pete kekha sikeba Kepenuopfü, hieko kehoupuo chüzhü zo shierei hieko rüli sikeba Kepenuopfü we. A Niepuu, puotei hau nu hieko n ki kekhro chaya we. Hieko ngumezhie lashücie, hieko kekrükewako la hieko kejo vashücie, hieko Kepenuopfü kelaliekewako la hieko kejo vashücie, hieko tso moketako la hieko kejo vashücie. Puotei hau nu hieko thie Niepuu, rüdikelie kelhou sü se di n ki nu vorya we. No hieko ngumezhie lashücie, hieko kecha rünyüshücie, hieko pie sie lashücie, hieko Kepenuopfü, hieko tsopfü sikecü Kepenuopfü ru, no puotei hau nu thie hieko mia puo kecü rüguoshücie. Thie n kepelemia ko peteko rüguoliecie. Hieko thechü kekreikreikecü nunu, puotei hau nu n rüsuo bawe, kethepfu pie n nuonuoko peteko tsücie. No mhapuorei si mo di se vor hieko kelhou nu shülhokecü, Kepenuopfü hieko sü siwe, süla khapie n dzie nu peleshüya. N nuonuoko bu puotei hau nu thepfulie di thie puotei hau pevoliekevi kekuo khapie thie n nuonuoko peteko rei tsüshükelieu chüliecie. Puotei hau la kethezie pie n tsü, n bu nu japie n nuonuoko tsüshü, rüguolie, thie hie kehou tsüphrü mia puo puo kecü, thechü luke haki lhoukeba peteko rei se n dzie nu peleshü, n bu nu n nuonuoko mia puo puo kecü rüguo ze baliecie, chü pekuoshücie. Jisu za nu cha mu hie mezhie meloshüte we. Amen. Thekha tsali khu 104. Jisu, a n khrieya, no a vie zo we. Jisu, n die la a rüzhü puo ga we. A rhakelieu, a kelakelieu no, tsie we thie tsüki a n khrie kuotuote. No a kekhrie chü la a rei n khrietuo. No krus geinu sie di a pu krüliete. N tsü kiso u tsü rüpfü kelie la, tsie we thie tsüki a n khrie kuotuote. A rei rei sie sie rei n khrie tha tsotuo. A ha kesie me